Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no peb tuaj mus saib lub hias kiaj npos na. Nws ua rau lub tshav no, lub hias yog lub ntsuab pem tom qhov pos tom no, lub dej no yog lub dej puag thaum uas lawv sib ntaus sib tua, yog lub tshav nyob hoom qub tab sis lawv muab nws nrau lawm, tsam no nws tiaj lawm, tiaj loj zog na. Thaum ub Vaj Pov lawv sib ntaus sib tua nyob rau roob Xu Npuv, nyob rau puag tom qhov uas tsaus puag tom no lawm, tsaus huab tsis pom lawm na. Txog tom no, thaum ub Nyab Laj thiab Vaj Pov lawv nyob rau tej roob no lawv sib tua, mam li ho Vaj Pov ho los mus rau sab Xam Ceg tid ces mam rau mus Lauj Ceeb thiab. Tam sim no teb chaws tej teb chaws tus lawm, ntawm no yog cov tsev neeg nyias, lawv tuaj ua nyob kawm ntaub kawm ntawv rau ntawm no, lawv kuj nyob ib cheeb tsam ntawm no xwb thiab tab sis nws nyob deb thiab. Qhov tuaj ntawm no nws kuj yog deb deb thiab, 10 tawm hais 20 kis lus mev. Lawv tuaj ev mov tuaj ces lawv kuj tuaj nyob rau tej tsev no, cov tsev no yog tsev me nyuam yaus tuaj nyob kawm ntaub kawm ntawv na. Tej no puag thaum yus tseem me los yeej ib yam nkaus thiab, yus yeej tau ev mov ces mus kawm ntawv, mus nyob tau tej tsev me me no thiab na ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias nej cov ho thaum tseem nyob rau tej tsev me me kawm ntaub kawm ntawv li no los tej zaum nej yuav tsum nco qab thiab. Puag thaum ub peb nej kuv tsis yooj yim, yeej xav hais tias cov tsev no yog yus ib co tsev, me nyuam kawm ntawv kuj tuaj nyob no sib hlub thiab, tsis muaj dab tsi los kuj sib pub noj sib pub haus thiab na. Ntawm no ib lub tsev me nyuam, lawv tuaj nyob kawm ntawv. Nej puas nyob hauv tsev na? Nyob los? Tig los saib nej os. Noob xaum, koj lub npe hu li cas no? Zeb no los? Nej nyob qhov twg tuaj kawm ntawv? Nyob nram Huaib Loos tuaj los? Nej tsawg leej nyob hauv tsev no? Nej plaub leeg los? Nej plaub leeg pw lub txaj no los? Ib tug yog tus ntawm no yom? Ces nej twb noj su los tsis tau? Noj tas los? Es koj ne Noob Xaus, koj lub npe hu li cas no, kawm hoob dab tsi os? Kawm mos ib los? Lub npe hu li cas no? Lub npe hu li cas no? Los, qhia rau tij laug tsis cas. Ha? Choo los? Nej peb leeg nyob nram tuaj. Es tuaj nej nyob nram Huaib Loos tuaj, nej tuaj nram tuaj ces ev txhuv tej ces tuaj noj pem no ces mas xwb mam pam tsev los? Ntawm no yog ib co Noob Xaus, lawv tuaj kawm ntaub kawm ntawv na, lawv tuaj nyob tej tsev no na, lawv tuaj tsev nyob na. Lub neej kawm ntawv tsis yooj yim, pib puag thaum me me aiv no tuaj mus txog thaum loj tsis yooj yim na. Rau siab kawm ntawv cov Noob Xaus na, nej sawv daws no na, nyob ib qho deb deb tuaj kawm ntaub kawm ntawv, rau siab kawm ntawv na. Lwm hnub mam li rau siab kawm ntawv, lwm hnub yus txawj ces yus mam los hlub cov laus na, cov noob na na. Xav tias yuav kawm mus thiab los xav tias, yog tias kawm txog mos xij li ces tsum no. No koj na. Los? Yuav kawm mus kom siab, kom mus nrog lawv kawm ib xav xij los ib xav xab phoj thiab no los? Tus Noob Xaus ntawd luag phiaj niam kawm kom siab mus kawm ib xav xab phoj lub xav xij nrog luag thiab na. Txawm tias peb tseem nyob lub xi vim neej nyias los yog a xiam neej nyias nyob txom txom nyem li no los peb yuav tsum ua thom, tsis txhob tawm hais tias loj ces tias tam yuav txiv lauj, kawm tsis laib ces yuav txiv lauj no, peb txhob xav li ntawd. Tam sim no peb lub neej nws pauv lawm, peb yuav tsum rau siab kawm ntaub kawm ntawv, tus ntej no thiaj yuav pab tau yus na. Ces tej tawm no ces nej mus txiav los? Ces nej mus txiav, nej txiav hnub twg cas ho tau ntau luaj? Hauv qab no los kuj yog pog taws tag nrho thiab ne. Tej no hauv taws no ntsaws qab no nej tsis ntshai tsam muaj nas los? Nej mus tsev ntshai tsis ntshai tsam muaj nas los? Los, ua cas nej ho tsis tso sab nraum, sab nraum qab khav tej nraud los? Nraud ntub ntub nag los ces nej tsis tso yog? Zoo siab ntau na, zoo siab ntau los saib nej Noob Xaus. Vam thiab cia siab tias tom ntej no koj lub hom phiaj koj yuav taug kev mus txog na, txhob maj yuav txiv na thiaj li mus kawm txog yus lub hom phiaj na mog.